Azul fell-awen, azul akk iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul akk i wigad ibɣan ad akin, ibɣan ad d-rren laṣel-nsen, ibɣan timunent i tmurt taqbaylit, ibɣan lehna i tmurt taqbaylit, axaṭer aql-aɣ wigi cewwlen-aɣ, nettwaḥqer, nettwaḥqer mliḥ. Par rapport akk atan d taddart, d taddart ay atmaten, portail acu, portail acu ḥala, axxam, agaraj, ulac lḥiḍ-nni n 4 mètres, ulac hna. Tikeryas akk deg berra. Ata akk tikeryas de belles voitures akk deg berra. France, allez les bleus. Aha. Ixxamen-nsen akk, kul yiwen s la boîte aux lettres-ines, kul yiwen s numéro-ines. Lḥaṣun, ur tufiḍ ara acu ara d-tiniḍ deg warraw n Ɛisa, zwaren-aɣ ɣer lǧennet, zwaren-aɣ ɣer kullec. Akkagi tura di lǧennet i llan. Di lǧennet ay atmaten i llan, yiwet tsusmi, yiwen tranquille. Kul yiwen yecɣel d uxxam-is. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Jamais ad tafeḍ yiwen icewwel wayeḍ, neɣ yiwen yettnaɣ d wayeḍ, neɣ ana di ixxamen-nsen, ad s-tiniḍ yiwen ur k-d-ihedder, yiwen ur k-id-ittlaɛi, yiwen ur k-d-iqqar zzant. Ḥaca bonjour, au revoir. D aya akk i ssnen akk. Ur k-id-ittwehhi s uḍad. Ur heddren aṭas, meɛna ḥercen. Ḥercen ay atmaten, d'ailleurs ad tettwalim, rran-aɣ à genoux, ččan akk tamurt n Lezzayer. Mačči d nekkni rran à genoux, nekkni nezmer-asen, nessufeɣ-iten-id syin. Nekkni wid i ɣ-yerran à genoux, d widak umi ǧǧan tamurt-inna. Iɛerbuben-agi swayes tettamnem. Ken-ittkellixen s tektabt n 14 siècle, tugi ad tbeddel. Din kan, din kan, din kan, nnikaḥ, nnikaḥ, lmer'a, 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 zzyana, zzina, d aya, d aya. قل هو الله، قل هو الله، 14 siècle. Atan d akamyun citerne, d akamyun semi privé, ulac akk. Hata wagi daɣen, tagi d tikeryas, matériel agricole, d tikeryas i yeznuzu, normal. Teḥwaǧ ala la licence n lmujahidin, neɣ la licence n lxubata, neɣ la licence n'importe quoi. Donc, ay atmaten, ad d-iniɣ kan dɣa i wat Ɛebdelmumen, aḥuddu aḥunu fell-awen, alufan akk tudrin ad xedment akk akka. Ahan daɣen wwin yiwen uqcic, ǧǧan Saḥariǧ waqila, wwin yiwen uqcic deg Waqquren, neɣ ẓriɣ ara, cfiɣ ara acu taddart-nni. Wwin daɣen meskin un jeune, refden-t ɣef 12 deg yiḍ, parce que d aqbayli. Alors, ilaq ad d-uɣalen, ad d-uɣal la vigilance, ad d-uɣalen les vigiles, les bénévoles, ad ttɛassan am lkuruna, ad ttɛassan s nnuba. Wellah, ilaq ad ttɛassan tudrin-nsen, xaṭer iǧadarmiyen-agi asmi d lkuruna, ur ɣ-d-wwin ara lemɛawna, ur ɣ-d-wwin ara ayen yelhan. Jamais ɛawnen-aɣ, jamais fkan-aɣ-id alukan d l'ambulance i wabɛaḍ tudrin. Jamais fkan-aɣ-d afus, neɣ jamais ar ass-a n wussan kra n uqbayli imezlen di 90. Ar ass-a, nehder ara kinna, kra n wid nɣan di 2000, ar ass-a ulac l'enquête, ulac, axaṭer lukan vraiment i ɣ-bɣan ayen yelhan, asmi d-uɣalen kan, la première des choses de l'enquête, ilaq ad d-afen anwa yenɣan, anwa yezlan, anwa yenɣan, nekkni ulac, ulac ay atmaten. Ulac. Nekkni ccɣel d iqjan. Yemmut, ḍeqqer-it akkin. Voilà. Itran-nneɣ akk neqḍen-ten, xas ttekkaren-d wiyaḍ, akken iqqar Lwennas, neɣ akken iqqar Lewnis Ayt Mengellat, xas ttekkaren-d wiyaḍ, akken i k-yenna, ɣas nruḥ nekni, ad d-kkren wiyaḍ. A gma, tura ma ad ruḥeɣ kan akkagi, s lmut n Rebbi neɣ s laksida, maɛlic. Mi ur ttruḥuɣ ara nekkini s lmut iǧadarmiyen neɣ n waɛraben bac ad d-ikker wayeḍ. Annect-agi, wellah, je suis pas d'accord, ay atmaten. Donc, ad wen-d-iniɣ diɣen takit atan, c'est un champ de blé, d nneɛma, rrif n ubrid, ha nǧaḥbuḍ, akken i s-teqqarem. Akka, ad nelḥu ciṭuḥ, wa d-nqeṣṣer, wa nehḍer, wa d-nini ayen yellan. Ad d-nini belli ilaq la coordination, ilaq tura le village ad msefhamen bac akkenni ma yella wawal, ma yella unejmuɛ, ma yella lemɛawna gar tudrin, ilaq ad ilin msefhamen, mačči s les associations bidons, neɣ s iqerra n taddart umi ttaken l'agrément la police, neɣ les commissaires, neɣ les brigadiers. Il y en a plus, tagi. Ulac. Ala, ur neḥwaǧ ara, ur neḥwaǧ la ccix lǧameɛ-nsen, la l'agrément-nsen, la les associations-nni nsen. On n'a pas besoin. Neḥwaǧ leɛnaya n teqbaylit. Leɛnaya n teqbaylit-agi, c'est des jeunes ara d-yekkren, iɣran, ifehmen, mačči d tinna n zik. Parce que wihna d aderwiḍ kan, d abandi, dɣa sbedd-it-id ad iɛass ɣef taddart, ala. Ur neḥwaǧ ara akken, mačči le banditisme, neɣ le voyoutisme i nettnadi di tudrin, ala. Lɛibad iɣran, fehmen, sɛan ṣṣwab, ssnen ad hedren, d widak i neḥwaǧ ad dirijin. On a toujours besoin de gens yesɛan ciṭuḥ la culture daxel iqerray-nsen, yesɛan cwiya izegguren n leɛqel, mačči n widak izegguren ar ubunyiw neɣ ar winnat, xaṭer déjà mačči d lmal aṣufaj nekni, d lɛibad. Donc, ad tettwalim Iqbayliyen akk, nenna-t-id déjà, wa s-d-nɛiwed. Lukan mačči d iɛerbuben ur nettissin ara nergem. Lukan mačči d iɛerbuben ur nettissin ara nessexṣer. Lukan mačči d iɛerbuben ur nettissin ara nessefsed. Lukan mačči d iɛerbuben ur nettissin ara naker. Lukan mačči d iɛerbuben ur nettissin ara nexdeɛ. Si zik nesɛa quand même aṭas n leḥwayeǧ s wacu, amek ad d-iniɣ, ma yennaɣ yiwen d yiwen, yettlaɛ ara, c'est tout, yeggul s jmaɛ liman, ma yuɣal ad isel awal deg yimi-s, c'est bon. Ulac tinna ad t-itbeɛ tinna, neɣ ad t-ittɛassa, melmi ara s-d-yekker, melmi ara t-id-yeṭṭef les problèmes. Kuni ass-agi mačči d annect-nni i nettnadi. Nettnadi ugad ifehmen, ugad iɣran, imusnawen, ad tettwalim akk Dda Ferḥat, mačči d win yettmekkinen lɣaci ar tyitwin, neɣ ruḥet ad tennaɣem, ruḥet ad, défends-toi, défendez-vous, c'est tout ce qu'on demande. On doit se défendre. On doit nous défendre aussi. Ilaq ad, akka, d tagi d ddunit. Xaṭer ma tettwaliḍ akka ttɛicin medden di tmurt-nneɣ, ur nezmir ara ad nɛic akka, ur nezmir ara ad nesɛu une liberté comme ça, alors que tamurt taberranit, aql-aɣ d iberraniyen dagi, on n'a jamais eu de difficulté, on n'a jamais eu de problème. Pourquoi ? Parce que nessen akk, c'est-à-dire la liberté des uns finit là où commence celle des autres. C'est-à-dire, xdem akken i k-yeɛǧeb, meɛna la liberté-inek tettfaka ansi akken tekmaṣi la liberté n wayeḍ. Ha-t-a. Voilà, tṣub, akkagi xir ad t-id-nini kan s tmeslayt-nneɣ. Tamurt iḥemmlen ijeǧǧigen, d tin i d tamurt n lbaraka. Mačči d tamurt issefsaden ijeǧǧigen. Mačči d tamurt isserɣayen ttjur. Mačči d tamurt anda lɛibad-is ma ufan lḥaǧa telha, swa ad tt-yaker, ur tt-ittṛebbi ara akken lɛali neɣ acu. Muqlet ay atmaten acḥal n lwerd i yexdem wagi, juste pour le plaisir, dɣa acu ad ttwalin, ata. Ur texdim ara kan i yiman-is. Puisque atan c'est ouvert, tzemreḍ ad d-tɛeddiḍ, ad twaliḍ, ad tferḥeḍ, kullec. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akkenni, ayen yeɛnan akk lefsad, ayen yeɛnan akk lefsad, ar ɣur-neɣ i d-innulfa. Ad txeẓrem, par exemple, dagi, anda llan akk iɛerbuben, inselmen, ayen ata amek i s-qqaren, les bâtiments-nsen, les boîtes aux lettres. Les boîtes aux lettres, kra n wanda llan waɛraben, rẓan-tent. Yerna yerẓa la boîte aux lettres n gma-s, enfin, lǧar-is d aɛrab dɣa am netta. Ur ẓriɣ ara pourquoi ils sont comme ça. D asefsed kan i ssefsaden. Voilà. Alors que amek ad d-iniɣ, d acu i yettilin i la boîte aux lettres, mačči d iṣurdiyen, d tibratin, d les factures, d aya. Xas d tabrat a sidi, la sserriya deg-s gar weqcic d teqcict, et après, ayen akka ara tessefsiḍ, neɣ ayen akka ara terẓeḍ, ad twaliḍ, neɣ ayen pour de tu gagnes quoi? D acu trebḥeḍ? Parce que ulac l'état de droit, ulac, aḥkim ur nesɛi ara aḥkim. Axaṭer aql-aɣ di la dictature. Ur nelli ara di teswiɛt meḥsub akka, on a choisi, ayen ata amek i s-qqaren, on a choisi un gouvernement, neɣ lmir, on choisi lmir, on choisi un gouvernement, on choisi un sujet lɛali, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, le programme. D'ailleurs, tettwalim lvuṭ iɛedda, wala ar Bengrina, le problème-is, mačči d le programme i yesɛa, yesɛa le problème. Leqbayel, Imaziɣen. Wagi d le programme-ines. Donc, c'est pas un programme, Bengrina ur d-yewwi ara le programme. Yewwi-d le problème. Voilà, yewwi-d yid-s le problème. U yerna iɛedda, yesɛedda mmi-s kullec. Député, a sidi, ur tas ad tekker tura. Tamurt anda, mačči d programme i ilaq ad d-tawiḍ, ilaq ad d-tawiḍ aproblème. Voilà, Naɛima Ṣaleḥi tewwi-d aproblème, ba tɛedda, député. Kra n win i d-yewwin aproblème, mačči d le programme, yettɛedday i tmurt-inna. Ur ttawi ara kan aprogramme. D'ailleurs, ulac aucun parti yexdim, d'ailleurs, la campagne électorale anda ulac, yiwen ur d-yesnulfa ara lḥaǧa. Snulfan-d, amek akken, qiw-qiw, anda s-teqqar tinna qiw-qiw. Snulfan-d Bengrina Viagra, ad yekkat Viagra politique. Snulfan-d, acu nniḍen tura i d-snulfan tura widak nniḍen irkelli. Menṭiqat Lqabail, menṭiqat Lqabail, d aya. Win nessen-it akk. Donc, jamais wwin-d un programme, wwin-d un problème. Ttawin-aɣ-d les problèmes, ttɛeddayen député. Ttɛeddayen f iman-nsen des sénateurs, ad xeddmen akken i sen-yeɛǧeb. Aruḥ wet-as ad tekker tura, ma nekk tamurt taqbaylit, rnan-tt d tamuḥeqranit, ad ḥeqren, ayɣer? Parce que wway gar-aneɣ am umcic d uɣerda. Wellah ar amcic d uɣerda tura ad yeɛdel. Qqaren-ak iɣyal ur setten ara gar-asen, aḥeqq Rebbi ar setten. Wellah ar sɛiɣ rebɛa iɣyal dagi, ttruḥuɣ ttẓuruɣ-ten-id akka, ttakeɣ-asen aɣrum, aḥeqq Rebbi ar setten i rebɛa yid-sen deg yiwen umunjwar. Akini yiwen aɣyal ur setten. Ḥaca Leqbayel, wi ur setten ara wway gar-asen, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ara. Ad truḥem akken ɣer restaurant, xas yebɣa ad yečč s takefrit, ma yesla-yas i win akken en face-ines, d ameddakel-is, akken i ruḥen ad ččen. Ad s-in-awi-d yiwen s takefrit, ad s-ini xaṭi, ur s-iqqar awi-d s takefrit, parce que dayen, yeddumundi-t umeddakel-nni-ines, netta après ad yeddumundi, ahat ayen akken i yekreh akk ur itett ara. Ad s-in-awi-d, ẓriɣ kini, seksu s ibawen, neɣ l'essentiel ad yili mačči am winna. Xas akken deg yiwet ṭṭabla ara ččen, ɛluban ad demandin akk un bon menu, ttilin les menus lɛali, ad tdemandim akk, ma Mi d-uqan meɛna, mačči d annect-agi d ayen, mi ur txeddem ara d'une façon, parce que ẓriɣ belli iɛǧeb-ak poulet frites-nni neɣ steak frites-nni. Mais ad txedmeḍ d'une façon, ccɣel, puisque yečča-t wihin, netta deg wul-is akka, hein. Puisque yečča-t wihin, bla Rebbi ad ččeɣ lukan d iẓẓan. Ha-t-an amek i nga. Ha-t-an, xas iɛǧeb-iyi poulet frites-nni, ami, awa, demandiḍ, bla Rebbi ma ččiɣ. Aha, ah. Voilà, c'est-à-dire, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči d tinna n ssuq, ad dduɣ yid-k ar ssuq, tenna-yak yemma-k awi-d ifelfel, nekk tenna-yi-d yemma awi-d ṭumaṭic, ad naweḍ ar din, ad k-iniɣ awi ifelfel. Ala, mačči d annect-a. Mačči akkagi, parce que ssuq am lejmaɛ, am lejmaɛ, mi ara nejmaɛ akken i taddart, kul yiwen iɛǧeb-it ṛṛay-is, kul yiwen ihedder-d ayen yettxemmim, ur ttḥettimeɣ ara ad iliɣ, ad d-iniɣ ayen akken i d-tenniḍ, neɣ ad iliɣ ok, d'accord, wayen akken i d-tenniḍ, sauf ma tesweqmeḍ-d dɣa tenniḍ-d lḥaǧa imeɛnen, lḥaǧa qui tesɛa des points communs yid-k, dinna c'est possible. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, aql-aɣ nelḥa-d ciṭuḥ, nqeṣṣer-d, ara nettwali, aql-i d taddart, wellah ma ssneɣ-tt, c'est la première fois d-ɛeddaɣ ɣer dagi. Ḥebseɣ, nniɣ-as ad d-wteɣ un petit tour, tellement tanhart tikwal nɛeggu deg-s. Ben, ttwaliɣ kullec lḥala d tazedyant, ad tettwalim. Kra d-lḥiɣ akk ahat 2 kilomètres neɣ wwiḍen ara neɣ ɛeddan. Ttxezzireɣ akk akka les ordures, ttxezzireɣ lekwaɣeḍ i lqaɛa neɣ ulac, kullec iceɛɛel, kullec d ajdid. Rnu-yas, kul ma ad d-lḥuɣ ad waliɣ lluzin. Kul ma ara d-lḥuɣ ciṭṭaḥ ad waliɣ lluzin. Ad waliɣ pâtissier, boulanger, traiteur, a sidi, acu-ten akk wigi? Atan lluzin daɣ dihinna. Ata teḥdayin tiṛumyin. Tête nue, s lǧin, kullec. Donc, ata tilawin akk i inehṛen, ta lqahwa-agi, lqahwa teččur lɣaci ulac, ki s-yenna winna, Remḍan, ẓriɣ amek keččmen akk ar daxel lqahwa. Dɣa bab umɛellem-nni yefṛeḥ. Dɣa yenna-yas i uqehwaǧi-nni, yenna-yas: "Ça va?" Yenna-yas: "Atan txeddmeḍ ass-agi, ça va?" Yenna-yas: "Ah, ya amɛellem." Yenna-yas: "Lqahwa teččur, lɣaci ulac." C'est-à-dire, ɣim akk iqqimen, wa yettferriǧ wid ileɛben diminu, wa yettferriǧ wid ileɛben lkarṭa, wa yeqqim yettqeṣṣir d umeddakel-is. Wa akunṣumi, wa yemmut. Akunṣumi, ttkunṣumen ara. Dɣa yenna-yas: "Lqahwa teččur, lɣaci ulac." Voilà, donc, Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ad d-nuɣal alamma ad sen-iniɣ ad ken-iḥrez Rebbi. Iwaḍiyen akk, i lɛerc Iwaḍiyen akken ma llan. Ad sen-iniɣ wat Ɛebdelmumen, chapeau, chapeau, chapeau. C'est un très bon exemple. I wigad nniḍen, i tudrin nniḍen, ad xedmen ttawil i yiman-nsen amek ara msefhamen, ad sɛun anda ara ttnejmaɛen, daxel lqahwa, rebɛa, xemsa, setta yid-sen i lqahwa, yiwen ur sen-ttfiq ara, discrètement kan, parce que qwan les indicateurs, ad xedmen, ad hedren sserriya-nsen, ad walin acu ilaq ad xedmen. Mbeɛd sina, winna akkenni i d-izzin i taddart, bien sûr, d winna ara yessiwḍen lexbar, d winna, c'est-à-dire i izemren ad, akkagi, axaṭer akka neḥṣel, ulac, xas tebɣiḍ ad tjemɛeḍ tudrin, ur nesɛi ara ttawil. Mačči d s Facebook ara tjemɛeḍ tudrin. D lekdeb. Bon, ad tesɛum une page telha. Coordination, par exemple, Friḥa. Ayma. Coordination, sxelɛen-iyi iqjan. Coordination Friḥa. Ad sɛun la page, zemren ad sɛun la page, ad hedren d acu i ttmennin, d acu bɣan ad xedmen. Ad tili ccɣel, ad tili, bien sûr, transparente diɣen. Bien sûr, ad tili sserriya, ur ssufuɣen ara sserriyat, ama d anejmuɛ, ama d lḥaǧa, xaṭer mulac, neɣ les responsables ilaq ad ṣṣren iman-nsen. Mulac ad tettwalim, da akka d-ikumaṣi wabɛaḍ, acu tezmer ad ixdem ddewla algérienne, ttawin-ten ar lḥebs. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten nniḍen, kul la rue tesɛa taplakt-is, tesɛa isem-is. Kuni jamais nesɛa akk ccɣel-agi, twehhimeɣ kan d aya. Qqareɣ-as, Qqareɣ-as i nekkni amek, ar melmi, ar melmi ara nessiweḍ akk lecɣal-agi? Rnu-yas diɣen takit, kul taddart tesɛa les parkings akka gratuits. Ma tusiḍ-d mbeɛd neɣ acu ad testeɛfuḍ, ad d-tafeḍ lpark, ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ. Nekkni tudrin-nneɣ ur nesɛi ara akk un parking akkagi, truḥeḍ s tkeṛṛust ad tgariḍ en toute confiance. Déjà Tizi Wezzu, s uyennat, txelleṣ wala iserreq-ik. Neɣ ad k-rẓen dagi ulac. Ha-t-an aytmaten d ajerdan-is, d axxam-is, ṭṭwiqan fetḥen, ma yezmer ulac-it maḍi. Ay, d Rebbi ay d-inim tura. Aɛraben ad kecmen lǧennet s tineslemt, aktawar lǧennet. Aktawar yeɣẓer. Daxel, winna n lak-agi tettwalim. Ah, muqlet akka d iqenṭer. Mačči d tiqenṭert, d iqenṭer wagi. Voilà. Ah, ad nkontempli cwiya, ama rrezg-is wagi ɣer rrif n waman kan i yezdeɣ. Eh oui. C'est un plaisir. Ad tferḥeḍ. Kulci yecbeḥ dagi. Ah, ṛṛeḥma Ṛebbi. C'est un plaisir, hein. Ma tettwaliḍ akkagi. Ouais. Ha-t-an tura, wagi d abrid. Xedmen ttawil i les piétons neɣ i vélo. Bac akken ur ttɛeddiḍ ara deg ubrid-agi iḍyeq xaṭi. Ttḥebbiren i kullec. Voilà, newweḍ-d, aytmaten, anda nfak la vidéo-agi. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Ttuɣ ur d-rniɣ ara tayeḍ, kul tiɣmert s l'arrêt des bus. Hana dɣa wwḍeɣ-d ar l'arrêt Mirabeau. Ad nruḥ ar Mirabeau. Ha-t-an. Ad nruḥ ad n-tafem Mirabeau, ihi. Ha-t-an Mirabeau. Ad nruḥ ar Mirabeau. Voilà. Aql-i l'arrêt n Mirabeau. Ha-t-an amek iga daxel-agi uxxam-agi. C'est une médiathèque, ccɣel la maison de jeunes, akken i s-qqaren dinna di tmurt. Ad truḥeḍ ar daxel, ad teɣreḍ tiktabin, ma ur tesɛiḍ ara l'ordinateur deg uxxam yella dagi, l'informatique, txedmeḍ photocopie baṭel. Ttɛawanen arraw-nsen. Daɣen takit xeddmen daxel-agi dɣa des pièces théâtrales. Des pièces théâtrales, leɣna, a sidi, atan dɣa yella tikkelt-agi wagi, Théâtre du Masque d'Or, se fout de Platonov. Wagi, c'est un russe neɣ acu. Eh oui. Alors, ad ken-ǧǧeɣ ihi, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère que nḥewwes-d akka cwiya. Ulamma yeɛni lɛar bɣiɣ ad nernu ciṭuḥ. Meɛna akka, ilaq ad uɣaleɣ, parce que aṭas i d-lḥiɣ. Nekkni tura nehḍer-d kan akk ayen i ɣ-iceɣben. Nehḍer-d ɣef, surtout, surtout, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk i lɛerc-agi Iwaḍiyen, surtout At Ɛebdelmumen-agi. Sina, يعطيكم الصحة, c'est un très bon exemple, parce que d aya kan i d-wwiɣ deg udabu azzayri, parce que d tamuḥeqranit i ḥeqren, d tamuḥeqranit i ḥeqren, axaṭer ufan-aɣ abrid, ur nesɛi ara afus deg ufus gar-aneɣ, ur nettwaḥqer, ma akka i d-ɛnun iǧadarmiyen ad k-awin, wwin taqcict, wwin tilawin, stɛeddayen ɣef tlawin, neɣ ur nezmir ad nexdem, nettsusum, nettsusum, iwweḍ-d wass anda i ilaq, basta. Dayen, déjà ad ǧǧen tilawin-nneɣ tranquille, ad ǧǧen igerdan-nneɣ, les jeunes-nneɣ tranquille, les jeunes-nneɣ ḥwaǧen lxedma, ḥwaǧen lehna, ḥwaǧen tuffɣa, les voyages, mačči akka xedmen ussan-agi, arraw-nneɣ, au lieu ad sen-xedmen, ad ten-awin en voyage organisé, neɣ ad sen-xedmen des colonies, neɣ ad sen-xedmen ttawil, ad sen-xellṣen les vacances, akka ttxelliṣen akk i warraw-nneɣ dagi les vacances. Arraw n leḥram snulfan-d, ad tawiḍ mmi-k, ad tawiḍ mmi-k ad iɣer Leqran deg unebdu-agi. Iḥreq ddin a Rebbi n yemma-twen. Ass-a la race, la pourriture, ma d mmi ara wen-fkeɣ deg unebdu, ha, kunwi teḥmam akk, en chaleur i tellam, ad k-fkeɣ yelli neɣ mmi deg unebdu. Kunwi, ula d ikiluḍen ur ten-tettlusum ara, ad fkeɣ mmi neɣ yelli deg unebdu. Ha? Déjà, kunwi di ccetwa en chaleur, deg tefsut en chaleur, deg unebdu, ad fkeɣ yelli deg unebdu neɣ mmi deg unebdu. Ay t-id-tesɣerseḍ. Ddin n Rebbi-nwen, ay aɛerbuben, ay inselmen. Ay iṭeḥḥanen, ma d tagi la vision, ma d wagi i yelhan, ad s-tiniḍ qqnent wallen-nwen. Ah, ruḥ, ruḥ xdem un pont am wagi s Lqur'an Lkarim. Ruḥ xdem s Lqur'an, s tektabt-agi-nwen. Aha kan, af-iyi-d lḥadid, anda t-id-ttekksen? Lḥadid-agi, anda t-id-ttekksen? Tamacint s wacu i t-gezzmen? Aha kan, ma tnaf lḥadid-nwen, neɣ Lqur'an-nwen. Aha kan, xedmet-iyi-d a sidi, apuṭu-ina n trisiti, a ddin n Rebbi, ar ass-a n wussan akk tudrin, lukan mačči d ipuṭuyen iṛumyen, ruḥ ṭṭef-itt-id di Tizi Wezzu, alamma les quatre coins akk la Kabylie, akk, jmel-d akk la Kabylie, akk ipuṭuyen n trisiti, ha-t-a migi, ha-t. Marquin akk, danger de mort, même tombé à terre, mazal-iten akk. Ha-t-a migi akk i tesɛam ar tura, ha-t-a. D iṛumyen akk i ten-ixedmen, ha-t-a. Défense absolue de toucher au fil, même tombé à terre, danger de mort. Ha-t-a, mazal-aɣ akk akkagi. Ar ass-a n wussan d ipuṭuyen-nni i xedmen, snulfan-aɣ-d imir ipuṭuyen-nni n ssellum, 3 yam ad twaliḍ yeɛwej ar lǧiha-inna, 4 yam après, ad twaliḍ iqleɛ-d s wadda, ad traǧuḍ ma ad d-yeɣli ɣef uxxam-ik. Sincèrement, on en a marre de vous, on en a marre deg-wen, dayen neɛya deg-wen. Ruḥet ad truḥem, agad Rebbi. Ruḥet ǧǧet-aɣ tranquille, awit ileɣman-nwen, awit aktab-nwen. Ttaxrem-aɣ ad nɛic ɣef yiman-nneɣ, ad nexdem tamurt-nneɣ, akka ttxeddmen akk wiyaḍ. Ur d-qqareɣ ara Iṛumyen lhan, ur d-qqareɣ ara les Américains lhan, mais lhan i tmurt-nsen, lhan wway gar-asen, lhan, mais kunwi xaṭi s Yeqbayliyen, kunwi diri-yaɣ, ama ɣef tmurt-nneɣ, ama wway gar-aneɣ. Wigi lhan wway gar-asen, u lhan i tmurt-nsen. Nekni diri-yaɣ i tmurt-nneɣ, diri-yaɣ wway gar-aneɣ, awet-as ad tekker imir a Mḥend. Ruḥ tura, cuf aḍellaɛ tura keččini, neɣ cuf aculliḍ. Anda tebɣam, amek i tebɣam ad ngerrez, amek? Ha-t-an d abrid, ha-t-an xedmen-iyi ansi ara ɛeddiɣ, ha. Ha-t-an xedmen-iyi ttawil ansi ara d-ɛeddiɣ, ha. Ha, ruḥ a sidi, ruḥ, ddem a Mḥend ad tmeḍleḍ, ha. Ha-t-an. Nekni, wellah, lukan ara k-teṭṭef ccɛufa. Abrid-nni ccɛufa, tala n Ẓaw ccɛufa, lukan ad k-yeṭṭef. Lukan ad k-yeṭṭef ad telḥuḍ daxel ufus, ama ad teɣliḍ setta neɣ sebɛa iberdan. Ulac aṭruṭwar, ulac anda ad tɛeddiḍ, yerna yella yettɛer Rebbi annect-ilat. Mais c'est pas normal, c'est pas normal. Ur xdimen ttawil i les motos, ur xdimen ttawil i iviluyen, ur xdimen ttawil i lɛibad ileḥḥun à pied, ur xdimen di tudrin, aynat, des parcs pour nos enfants. I tlawin-nneɣ ad tteffɣent akka, ad ttawint arraw-nsent, ad kksent lxiq. Ur xdimen ttawil, la sécurité, winat, di kullec. Ulac, ulac, ulac. Acu ad d-nini? Tanemmirt-nwen, lḥaṣun, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar yiwwas nniḍen.